Olá minis, ami é Nádia Garcia, N ten 29 anu, ami é joven ki ta inspira. Verdiana klaru, la di órgãos fora. Não só ami é un joven ki ta inspira tudu jovens, não só ten kabelu. I ten mas un kuza ki é txeu inpurtanti na nha vida ki nunka N ka pode skese. Ami é un jóven ki ta inspira txeu algen ki ta pasa ô dja pasa difikuldadi ku kel duénsa ki sta afeta maioria di nos mudjer, ki é kánser. Nton, ku apénas 18 anu, 17 anu, N tive ki ta luta kóntra un kánser. Apezar di tudu, kel-li ki oji pô-m ser un algen ki mi é gósi. Oji mi é un kabelarera prufisional. N tive txeu difikuldadi i N pode fla ma N tive txeu rasismu pamodi nha kabelu é bedju. N sabe ma é bedju, mas N gosta del asi. Nha salon, nhas mininas ki ta trabadja ku mi é mininas tipu ki ben di bairu. Ki ben di bairu undi ki es ta trabadjaba o na kaza o ku algen mal pagu. Nton, N pega na kes mininas li tudu, ta fladu si kel-li é bon, kel otu li é bon, kel otu é bon. N bai na es, N fla si, Mininas, é si, mi ten nha salon, mi N kre evolui, nton N kre pa nhos ben trabadja ku mi. Nton, komu ten kuzas ki mi ka sabe, ten kuzas ki es sabe, nu ta da kunpanheru formason i foi asi ki nos ekipa sta undi ki sta. Ali ka sta ningen formadu, ka sta ningen lisensiadu, ma sta grandis prufisionais aki dentu di Afrobeat. Nton, kuze ki N kre fla nhos, nhos agara na nhos kabelu, nhos faze kuze ki nhos kre. Un lison di vida, nhos faze kuze ki nhos kre na nhos vida, nunka ka nhos bai pa algen, nhos bai pa nhos, ki nhos ta ser filis.